Hallelujah. Maybe like to go at Tana or Amen. Sexual to walk with Samatanayo the was about Hallelujah. The path we crushed the rock. Amen. The sincere we're going to use chanting. Amen. Bokunzima kakhulu bomimba. Amen. Angandoba that is on trial Yesu. Amen. Ukuza kwambuye. Yesu akashiba uzon trial. Amen. Wow, was face bomimba. Amen. Bafanele uma wakujubisukela osele kakhulu ngiyalapha. Amen. Amen. Hallelujah. Akabiku amen. Amen. Next time is on board. Next time is on board. Tell us together verse Romans chapter 12. Amen. Romans chapter 12 from verse 1. Masculine is in Genesis chapter 12, verse 7, Romans chapter 12, verse 1. Hallelujah. Oh, what's from there? And what's from there? Romans chapter 12, verse number 1. Yes. Ndiyanivuselela ngoko bazalwane ngeemfefe zikaThixo ukuba niyinikele imizimba yenu ibe lidini eliphilileyo elingcwele elikholelekileyo kuThixo, konzo yenu ke leyo yasengqondweni. Kanjalo ningamilisi okweliphakade, manibe kumila kumbi ngokuhlaziyeka kwengqondo yenu, ukuze nikucikide into okuyiyo ukuthanda kukaThixo okulungileyo, okukholelekileyo, okuzalisekileyo. Verse number 3. Tell us in chapter 1 Genesis. Verse 7. Verse number 7. uYehova wabonakala kuAbraham wathi, imbewu yakho ndiyakuyinika eli lizwe. Wamakhela khona isibikelelo uYehova obonakalayo kuye. Wasuka khona waya entabeni ngasempumalanga eBheteli, wayitwabulula intente yakhe. IBheteli ingasentshonalanga, i-Ayi ingasempumalanga. Wamakhela khona isibikelelo uYehova, waqula igama likaYehova. Wanduluka uAbraham ehamba encothula esingabela sezantsi. Verse number 10. Kwabakho indlala ezweni, wehla uAbraham waya eyiphutha ukuze aphambukele khona ngokuba indlala ibinzima elizweni. Kwathi akusondela ukuba angene eyiphutha, wathi kuSarayi umkakhe, uyabona ke ndiyazi ukuba ungumfazi omhle ibonakala. Amen. Now, as kuthethwa nge-altar ngayo okanye kuthethwa nge-altar. Amen. Amen. Now, kule ndawo sifunda kuyo siba uPaul the apostle ibhala indoda ebene-encounter noThixo. Hallelujah. iBhayibhile ithi watshintsha igama enguSawuli watshintsha igama wawuPaul. Ngoba uThixo unguThixo otshintshayo. Amen. Ungumguquli but ongaguqukiyo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. The unchanging change. Hallelujah. iBhayibhile uSaul umsebenzi wakhe ebetshutshisa literal abantu-Christian lo simvebhala namhlanje uPaul azifake etrongweni
Usekhanjwa akazibambe lokuthatha. Akazibambe lokuthatha. Akazibambe lokuthatha. Hallelujah. Abese zifaka etrongweni. Xa ezifaka etrongweni. Wayeba wenzela uThixo. Amen. Upaul wayengafamba wenza into right. Amen. Ale eyenza into right. Wamnika chance uThixo Paul wambukela Saul. Wambukela ebathuthisa abantwana bakhe. Wambukela ebatyana, wambukela ebabetha. Kodwa kwalelane lodwa. Praise the name of the Lord. Kwangelina yodwa. IBhayibhile ethi wayesefumene iphepha mvume. Wayesefumene, hallelujah, imvume yokuba aye Damasko. Lithi iBhayibhile endleleni ebheke Damasko. USaul wahlangana noJehova uqobo. Hallelujah. IBhayibhile ingathi ngiyambona thwele yakshi. Wabethwa umbane owaphansi. Wavala ivoice. Ethi Saul uthusela mina. Ngoba akuthusisa yena. Hallelujah. Awuthusisa thina uthusisa yena. Akuphatha thina indoda yena emehlweni. Hallelujah. Yakosana ukubali nakosi. If Yesu attracts an heart. Oh, hallelujah. What in the Yesu lo uthusisa. Hakuba awuthusisa thina uthusisa yena. Hallelujah. Bayena Israel ebomini bakho. Bazophila lo Yesu wakho. Bazophila lo Thixo wakho. Nayo iBhayibhile wakhuluma igama usomba uPaul. Ngoba uYesu wethu uthinta oSaul, babe waPaul, athi noSimon, babe waPeter, athi noAbraham, babe waAbraham. Umuntu othinta namhlanje simvebhala kule ndawo. Hallelujah. Sifunde ngesikhathi sokuqala sibathandekayo. Romans chapter 12 verse 1. Thank you, Jesus. Romans chapter 12 verse 1. So here is what I want you to do. God helping you. Take everyday ordinary life. You're sleeping, eating, going to work, and walking around life, and place it before God as an offering. Embracing what God does for you. Embracing what God does for you, or embracing what God does for you is the best thing you can do for you. So then, my brothers and sisters, because of God's grace, mercy to us, I appeal to you. Offer yourselves as a living sacrifice to God. Offer yourselves as a living sacrifice to God. Dedicated to His services. Umnikelo ubekwa kwenye indawo. Hallelujah. Ubekwa kwi-altar. Ndiyayiva nale altar yaqaqwa yomthandazo. Ubekwa kwi-altar. Hallelujah. Xa ebekwa kwi-altar awugqiba atshiswe. Hallelujah. Now uthi ndiyayibona imali yenu, ndiyazibona neemoto zenu eninikela ngazo, ndiyazibona neempahla zenu eninikela ngazo, kodwa khaninikele imizimba yenu. Ndifuna ukuthethe bengwane, ndifuna ukuthe, hallelujah, lo msindo nawo ndifuna ukuthe silungelelweni. This time around, I'm before the Mariano, but before the Mariano, I can easily receive Mariano. We are time. In the morning, I'm going to Yamasefu. He left my assistant.
abazohlangana noThixo kumbini. Build your own altar. I-altar iqala but i-altar wayendleleni. But i-altar mayibonwe endleleni. Kunabantu abasithi babophelele bahlale epulpitini. Because unless the pulpit bangabanye abantu, but unless the pulpit bangarayithi, Emmanuel khale ipulpit uhambe endleleni. Asibese ipulpit semakhaya. Build your own altar. Nkosi yami, iBhayibheli uJacob wabambana naye. Hallelujah. iBhayibheli wabambana naye. Wathi asoze ngiyeke. UDawudi sikelele. Ikulonda wakha isibingelele. Nkosi yami. Ikulonda wakha isibingelele. Hallelujah. Baba bazawusakhela isibingelele. Abazoshumayela. Hallelujah. Ngolwazi. Kodwa bazaba ne-encounter noThixo. Bathi ndinayo indawo engihlangana nayo noThixo wami. Before ndidibane naye ecaweni, ukhona apho sidibana khona. Ukhona apho sihlangana khona. Abantu bangathi uvelwa mntu uThixo. Kodwa bona bakuvela uThixo wona ngokwabo. Emmanuel yaphela into yongena uyasingelela. Yesikhuselo azuka. Ndungane wayinikwe access yokungelela. Build your own altar. Kunamandla akwi-altar. Kunamandla sesibingelelweni. Imizimba yethu ake siyinikele. Baba, iBhayibheli ithi Abraham wamakhela khona uYehova isibingelele. Hallelujah. U-Abraham wakhela uThixo athi hallelujah. Sizawuphela kuzaphela ixesha loba sikhonze uThixo oxhomekekileyo. But uThixo uzawumazi apha kuwe. Hallelujah. Kunabantu abamvuthixo ngomshumayeli. Abanye bamvuthixo. Hallelujah. Ngabaprofethi. Hallelujah. Sizawuthandaza konke. Mama, abantwana bakuthetha nabo bonke nakho. Akhona mntu ongacommunicate-iyo nabo. Okay. Hallelujah. Singabantwana bakhe. Hallelujah. Ayiphelele lo. Xa umfuthu Thombo athi uThixo uye uzibuze wena ba ebedibana phi noThixo. Athi umoya engcwele uThixo uye uzibone uzibuze ba ebedibana phi nomoya engcwele. Lixesha likamoya oyingcwele eli. Uthetha umuntu one by one. Hallelujah. You are the carrier. Umthwalo wangcwele ulapha kuwe. Uthetha nomuntu ngomuntu. Ukumele uyazi ba uthini umoya engcwele kuwe. Hallelujah. Ukumele ukwazi umva uthi ngemini abanye bethu ndiyathetha nabo bangandazi kodwa bayazi le ndithetha ngayo. Hallelujah. uSamuel owathi ebizwa nje umoya engcwele okanye uThixo wawo waya ku-Eli. Kunabantu abangayazi indlela endithetha ngayo. Now futhi awukwazi kodwa kwazi ucommunicate naye. Because asimthandaza siku-prayerable suke si-communicate naye. Awucommunicate naye awuthethi naye kuphela. Bakuthi xesha uthethe naye naye athethe nawe. Ayiphele ethetheni wena naye. Jesus speaks, I can be communication. But when I tell about umazi Jehova, uyazi people lakhe. Alabakoshaka kalaba. Ukusele ukipelekesha belini. Umekulenda ukuthi thus says the Lord. We are the generation of the Holy Spirit. Sinikesha nikamoya engcwele. Sisizukulwane sikamoya engcwele. But
Sisi santole balule. Santole. Yo hallelujah. Ngicela siuve suka. Romans 1:4. Ngicela sifunde ngesilisi. Thank you, Jesus. Therefore, I urge you, brothers and sisters, by the mercies of God, to present your bodies, dedicating all yourselves, set apart as a living sacrifice, set apart, holy and well-pleasing to God. holy and what? Well-pleasing. Is Holy and well-pleasing to God. Which is your rational, logical, intelligent act of worship. And do not be conformed to this world. uthi ningameli sokwalona uthi ku verse 1 mayibe inkonzo yaphi Ephesians chapter 6 uthetha ngehelmet of salvation. Hallelujah. Ngoba indaba ayikho kwenye indawo lapha. Kwakunengoma ethi indaba ila. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba ukupheka kwakho kuyakwazi ukuba kungabikho kwenye indawo belapha. Hallelujah. Ingabiyo yonke le uxelela ba wona uhlwempu ibe into lapha. Hallelujah. Jonga lento yakho yokuzijonga ngaphansi mayikhiphele namhlanje uba uzibona upheka kulomuntu wonke lapha endlini. Ngicela xa ungena ngelamnyango ubuthathu ukuba ushiye ngaphandle. Ngoba ayikho lento ye-levels kuThixo. Ayikho lento yomuntu ongaphezulu nomnye kuThixo. UThixo siku-level A1. UThixo khohlwe, uThixo khosteni. Umuntu engafaka ufunde ngaphezu komuntu wonke. Cela uthathe ukufunda kwakhe. Ngoba one thing into ofuna nguThixo apha ngabantwana bakhe. That is why I tell people like I tell them now. What uThixo ufuna i-oneness. Because when the Holy Ghost efuna umuva among us, akakwazi umuva sizinhlaba zahlukane. But xa umuva sibane. Ngithethe ngithi makambone umfuthu khona uma ngidungela. Ngoba bani yabohlukana. Hallelujah. Hallelujah. Makambone umfuthu khona uphuma imfika. Ngoba sibane sohlukana. Sisikhatha ongendawo uyakwazi nosibala. Athi 1, athi 2, athi 3. Ingaka sikhabana. But asibane. Akakwazi sibane. Asibane. Uzabona ukhulunzika kuma mdungela. Abone umfuthu khona kuma mdungela. Uzawufika athi 1. Efuna ukudlula akakwazi aphinda athi 1. Efuna ukudlula aphinda athi 1. Akhangele because awukwazi ukuhleka umfuthu khona uma udungela. Ingaki bani. Hallelujah. Ingaki. Banamntomnye. Bayinto eyi-1. Ngobonke ndawo ubona umuntu oyi-1. Kwincwadi ye-Acts chapter 2 akazama kwazi-operate umoya ingcwele. Hallelujah. Hallelujah. Benanga but babebani ithi waqala wehla ithi babebani bekundawo eyi-1. Hallelujah. Waqala umuntu lokuthi wehla. Hallelujah. Ingxaki leyo yokufuna ukushumayela ngaphezu kokuthandaza. Hallelujah. Ingxaki leyo yokufuna uhlabelela. Hallelujah. Ngaphezu kokuthandaza. UThixo makavuse abafundisi abathandazayo. UThixo makavuse abaprofeti abathandazayo. Makuvuke i-worshipers esithandazayo. Makuvuke abakhonzi abathandazayo. Makuvuke abantu abathi bane-altar bangaqala ukuvela uThixo. Makathethe umprofeti abebeyithethile uThixo kuwe before
My name confirmation. In the day of your very in the day of your I can't tell now. I can't forget 10,000 points. Bakabele, Shemating Bakabele, Batanasa. England, but Kulka Pula Pabu. Because we killed my worship. Over Trendy Shakaku. Because he was a worship. When you got in a keyboard, when you got in the door, when you got in the hallelujah drums, so yes, as it happened. Why is it Kasabella Lusmaka? Why is it Kasabella Lucifer? It's sure. It's by the wow. That is why a fighter that worship us more than ever sure. God, I never survive. He worship us as his own survivor. He worship us as his own mighty thanksgiving. No, that's the next Sabella that's never taught him. God, else is I bound to fight the Muslim. Mamma Santo. Amangula boy. Nangeniani. Stephen Amangula boy. What is the Amangula? Nangeniani. I was Jehovah. Hallelujah. I was voting. I was Sabella from Pele. Ewa Imam Seal. Ewa Ishua Seal to last week. But today, Symphony Manager. Today, Symphony Director. Omuti Owenwasita. Hallelujah. He is God of many things. Baba. Special. Hallelujah. Special. Number 2, anazama kwele itoke kwele. Utakwakho ngokuzwela dogenza. Kwabuku Thixo wezinto zintsha. Behold, I'm doing a new thing. That's why Amanyama coming para, Yahweh evangelist. Amanyama coming prostitute, Yahweh prophetess. They'll say, oh, LCC, I'm doing a new thing. Arise, oh God. Arise, oh God. Do something new in our life. Jehovah, express Simone, who lives there, we are not living up in the I'm doing everything. Build your own life. Build your support. How come you Wat kan er wat in die baan? En de schoen dat zo maar gaat. Kai baan die baan zo na go kan. Because I got book on we man. Go ke baan kaya. Go book on. Go ke baan kaya. Bunga ya na. Obuna. Hallelujah. And now I don't that's it. Ushesitulwe uthi mncede Thixo bathethe zomkhala yakhe ngokumuntu yakwazi into zomkhala yakhe kulona oyibone ba ira kodwa liba sesiyacikozela nje apha uba ubuciko nje obuthethwa ayonhliziyo kaThixo asikhathana kungathatha 2 minutes nokungazoma uthi uThixo uyalithanda qhubeka imali asiyonke ufundisa ingubo yotshona asiyonke uthula asithi ubuciko bami so yourself uPaul esithi andizala ngobuciko bami uthi kodwa ngizokuzisa oh kwasha
uthi kodwa ngizokunazisa amandla. Hallelujah. Ngoba le nto yokumazi uThixo ayonto yanje, idinga ukuba uzazele uThixo, umazi uThixo. Hallelujah. Yiyo loo nto uyazumve esithi so that I may know him and the power of his resurrection. Ukuze ndimazi. Lo mntu udibene naye wafi-voice uya ayiva kabushumane, but uthi ukuze ndimazi. Hallelujah. Because we cannot jump to the conclusion and finalize that siyamazi, kodwa utsho naye uthi ukuze ndimazi kwanamandla ufuko lwakhe, ndingamazi nje kodwa ndimazi namandla. Yabona xa usuwazi amandla kaThixo akukho mntu, hallelujah, unoconvince. That is how uyazumva esithi noba sisithunywa sehlezulwini, uba sinishumayo izindaba ezingezizwezi, masisekelwe phansi. Uhambe nabo, wahamba nabo, waqonda okay, mfundisi, ngifuna uba uyiqaphele le nto, le nto yabantu ngabantu bayandazi na, ngaba bayandazi aba. Into emandenze kwaba bantu manje bangene ngabantu, ndibuze uba bathi abantu ndibana, because apho ndiqonda natala andiqondanga kubantu but ndiqonde kwabantu abana. Okay bafethu, bathi abantu ndibana, ingathi bahlele ehloko nkosi, baphalisa isandla athi Yesu, hayi wena unguYohane, hayi wena okay bathi ndinguYohane, hayi wena unguGolonda, hayi wena okay bathi ndingu, hayi wena ukusibamba. Phakathi kwabo ingathi yaconnecta noPeter, yaconnecta intambo zakhe, yaconnecta ngoba akufunekanga wamkele yonke into, akufunekanga wamkele, ufuneka ube ne-discerning spirit, noba uyambona uthetha inyani, ngoba eli xesha siphila kulo ngoku bazi nempukane wayo, bazi nempukane ebhabhayo, bakuchazela nabantwana bakho babangaphendli, kodwa udinge i-discerning spirit. Kuthiwa yathi ingathi ndiyayibona yadiscern yathi ingathi ndivesithi ayinguyelo ukuchazwa ngu-Isaya, ayinguyelo kuthiwa nguMesiya. Who is this man? Who is this man? Hey, ayinguyelo sisavakayo kodwa uyeza. Hallelujah. Who is this man? Who is this man? Ingathi waphendula umoya ngcono wathi uKristu. Yathi lana uPeter, you are Christ, the Son of the living God. The Son of the living. Our God is alive. The word tell you don't get ngoba luthixo wethu uyaphila. Wabona happiness. Hallelujah. Efaka uDaniel emadini, umthatha umfake emadini, xa umfake emadini wathi ukumkani esepalace. Hallelujah. uDaniel esemadini wathi ipalace yakumatakalani ukumkani, kodwa ungathi wajika wayipalace. Daniel ngoba kabenanga yedwa, ungene naye asele singangene emgodini, kodwa asingene ungena nathi. Akasele singangene etilongweni, kodwa asingene ungena nathi. Wangena noPaul noSilas, wathi bayekele balifake, kodwa balingena alisingena lodwa. Zonke siyabisethwa, hayi bathiwa uphili kodwa kukhona sihamba naye. Wathi balingena alisingena lodwa, kodwa balingena ngena naye. Kutozabo zakho zibothelelwe, zakho zifaka amathela, kwafaka nekhaka, utozasuka zahlabelela, zakho zilongo wethu umoya ungabothelelwanga, imilomo yethu ayibothelelwanga. We will worship him. We will worship him. We will worship him. Asekodwa imeko
thina sikhomimeko asitshintshwa isituation kodwa thina siyayitshintsha isituation